Үтө күннэн. Олох устата киһи барахсан араас тургутугу ааһар. Сорох тостор, сорох сайдар суолу тутуһар. Бүгүҥҥү аһаҕастык биэриибитигэр элбэх очурдары ааһан айа-тута сылдьар дьоруой дьылҕатын сырдатабыт. Ыалдьытым эстрада ырыаһыта, эдэр талааннаах киһи Аман Анхаров. Үтө күн. Үтө күнүн. Аман бастаан ааккыттан саҕалыахха. Анхаров диэн буолуох сэдэх фамилия. Мин төрүт истэлик этим диэн. Бу эн псевдонимын дуу, эбэтэр буолуох төрүөххүттэн фамилиян дуу, уонна аатын туһунан. Так, это мин бэйэм буллаана эти Анхаров диэн псевдоним буолар. Бэйэм буллаҕына фамилиям Дьяконов Аман Дмитриевич диэммин. Урукку аатым Роберт диэн этэ. Ами ааппын уларыппытым, онуттан харысхал курдук бэйэм буллаҕына толкуйдааммын Анхаров диэн араспаанньа фамилия туттар буолбутум. Ол аата айар суолга бу туран бараҥҥын ааккын уларыттаҕын дии. Толкуйдаан уларпытын дуу, эбэтэр арыы эрдэ уларыппытын дуу? Бээ, ити аат уларыйыы туһунан бэйэм буллаҕына туох диэн толкуйга киирбитим. Бэйэм оҕо эрдэхпиттэн инник ааппын тоҕо эрэ уларытар ханаалаа этим. Сөбүлээбэт этиҥ. Тон киһи бile ылыммат. Бile хадда эрэ бу хадда эрэ мин атын ааттаныахпын баҕарар этим. Тоҕо эрэ аһаҕас аабыкыбаттан. Онтон биир түгэҥҥэ хадда эрэ биир момент буолан ылбыта, переломный момент. Но ол кэмҥэ бу көрбөччүгэ тиийэммин бэйэм буллаҕына хүбэнэн-аманан били тиийэммин көрдөһөммүн хайдах гынабыный диэн бэйэтим үһүбэлээбитэ бэйэн эмиэ ааккын уларытыаххын баҕарар эбиккин диэн. Вот онно уларытаммын хайдара элбэх күүс даҕаны элбэх туох диэххэ возможность кэлбитэ. Оттон осынан олоххо бэйэм эмиэ тута уларыйбыта. Тута уларыйбыта уонна бэйэм эмиэ бэйэм ханаан эмиэ күүстээх буолуохтаах диэн эмиэ. Ол эмиэ оттон бэйэбин ыртык внушение олох онор күүскэ. Оттон билин көрдөххөттөн көрөгү курдук ыллаан туойан оттон бэйэм ханаабар эмиэ бэйэм эмиэ күүһүм эмиэ иннэ баар диэн ханаалаахпын курдук. Билигин айар суолга бу турбутун хас сыл буоллай? Оттон бэйэм ыллаабытым ыллаабытым олох карьера курдук да үлэлээбит курдук где-то номнуо хүрбэккэ сылтан буолуоча. Аха. Ол иннинэ били хөбүлүүр дьыалам этэ. Хөбүлүүр дьыалам дьыалам буоллаҕа дии. Хөбүлүүр дьыалам буолан хаддара маннык киһи хата маны хим биир ыллыктаахпын диэн хадаача баар этэ миэхэ бэйэбэр. Оҕотоҕо дьэтэргэ бэйэм оҕо эрдэхпиттэн кыра эрдэхпиттэн иһин биир культураҕа улааппыт оҕо буоламмын иһин биир били ити өттүгэр иһин биир упор уурар этим хайдыы өттүгэр. То этэргэ интикэбин оҥорботохпуна либо туотай ситиспэтэхпинэ тугу эрэ маннык ыллаан туойан биэрбэтэхпинэ миэхэ арыт ардыгар ахтан ханаан ылааччыбын тоҕо эрэ мээнэ да сылдьаммын ыллыыр этим оннуттан ырыа гынын таһааран диэбит курдук дии миэхэ Өлбөҕө бу кыргы кутуктан бу билиин ырыһыт быһытына дьоҥо сэргээ биллэбин диэбит курдук. Аман өссө бу айар дьыалан онно дьоҕурун туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Онтон билигин оҕо сааскар төннүөххэ ханна улааппыккыный, ханнык улуустан төрүттээххиний? Та мин бэйэм буллаҕына Уус Алдан Тумултан төрүттээхпин. Уус Алдаҥҥа оҕо эрдэхпиттэн онно улааппытым. Оннуттан Оҕо сааһын онно ааспыта. Оҕо сааһым онно ааспыта. Бу кэпсэтиибит иннинэ эн тускунан бу дьылхаҕын иин үөрэтэн көрөн, кэпсэтэн билбиппинэн бу оттон эриэ-дэхси буолбатах. Олоҕун эн ийэҕэ тапталын билбэтэххин. Аха, баарым. Тоҕо оннук этэй, ол туһунан кэпсээҥҥин саҕала. Тэ бэйэм буллаҕына Бороҕоҥҥо күн сирин көрөн бараммын, ол кэнниттэн ийэм буллаҕына эдэр сааһыгар төрөөн диэххэ диэ төрүүр, оннуттан күн сирин көрөбүн. Онтон ийэм барахан хайдакы хуох буллаа дии. Кини эмиэ үлэлиэн баҕарар, кини эмиэ хайдыан баҕарар. Ол бириэмэҕэ оннуттан бириэмэ бүтта ыарахан этэ, чиэһин эттэххэ. Тоҕоһун сыллар. Тоҕоһун сылларга. Ыарахан кэмнэр. Бэйэм тоҕо этэ сыллаах булаам дии. Ол иһиниттэн бу ханаан кэллэхпинэ толкуйдаан көрөбүн. Атахпар туруорбут эбит. Но ол эрэн били үлэлиэн-хамныан наада. Бу дэриэбинэ халлахына хаалан хаалыахпын сөп диэн толкуйдар киирбиттэр диэн ыйыталаспытым. Вот. Оттон ийэм үлэлиэн баҕатыттан дьэ куоракка киирэр, көһөн киирэр. Оннуттан эһэлээх эбээ оҕотугар оҕо буола хаалаҕын хаалабын иитиллэбин аха. Ити хас сааскар хаалаҕыный? Оттон төрүөхпүттэн, олох төрүөхпүттэн. Где-то уже сааспыттан, икки ааспыттан уже эбээ оҕото буолан хаалабын буола. Оттон тем били үксүн бэйэм бу ыарахан кэмнэртэн буолуо Хитэ элбэҕи өйдөөппүн эрээри, но есть то, что чувствовал ыарахан кэмнэр это реально. Бу эһээлээх эбээмтэн бу ыарахан эмиэ кэмнэр этэ. Вот тумулга аҥардас даже бу маарын бу тетябын кытта кэпсэтэр бар аҥардас тумуллар уһуктун диэн статья тахсыбыт этэ. Били арыгы өттүгэр диэбит курдук. Оттон билигинтэн чиһэн этэбин хараазы эбээлээх эһэбэр туох даҕаны өс санаам суох, барыларын барастыы гынан диэбит курдук оттон кылгастык кэпсиир буллахханаттан Ити курдук. Туох кыртык кэпсиэм, то что кырдьык бу санаатахха эр киһи воспитаниета уонна эр киһи туга тиийбэтэх эбит диэн. Ийэ сылааһа, ийэ сылааһа эмиэ тиийбэтэх эбит. Бу санаатахха онтон сылтаан били ыарахан түгэннэр диэххэ да бааллар этэ. Бу санаатахха оҕо киһиэхэ, кып-кыргычаан киһиэхэ даже ол атын дьоннор этэллэринэн олох аһыналлар этэ диэххэ. Онтон бу сылтан сыл оннук түгэннэри, араас түгэннэри көрсөммүн, Хомустаахха да олоро сылдьыбытым санаторий баар этэ онно өйдүүбүн. Вот. Оннуттан араастан ускул-тэскил да сылдьар түгэннэрдээх этим. Оннуттан социальнай үлэһиттэр бу внимание ураннар диэбит курдук. Уотуна эдьиийим иитэлэр. Эдьиийим буллаҕына эмиэ кырдьык онно иитиллэн киирэммин, дьэ миигин кырдьык курдук кырдьык-хордьук курдуктан туох этэй воспитаниенан дьарыктанар. Мин онно тумулга төптөрү үөрэнэ кэлэн бараммын туох диэн олоҥхо өттүгэр миигин холоон көрбүттэрэ. Учууталларым Раиса Егоровна, уонуттан Акулина Степановна төрүт культура учууталлара, уонуттан бу үчүгэй баатык миигин онно такайбыттара диэххэ. Оттон ситуациялар диэн ол начальный класска үөрэнэр сырыттахпына ол иитиллэ киириэн иннинэ случай был то, что реально бу аһымал туох таҥастарынан дьэ бу курдук били рюкзак дьэ бу курдук били барыта оннук до того оннук случай этэ. Дьон көмөтүнэн таҥнарбыттара да оннук моменттар бааллар этэ. Онтон ол иитиллэ опекунствонан иитиллэ кэбиппэр уже дьэ иһин бэтэрээ кэбиппит. Эти хас сааскар кэлбиккиний опекунствонан? Билбэтим сааспынан, но кылааспынан өйдөөн көрдөххө үһүс иһин кылаас буолуо. Эдьиийим диэн ити ол опекун буолбута. Опекун буолбута. Ийэн өттүнэн эдьиийин да? Аха. Ийэн бииргэ төрөөбүтэ булар Да, да, да. Онтон ийэн эйигин ити оҕолоноругар хас саастаах этэй? Билбэтим, тон сүрбэлээхпин диэн быһалаата. Диир быһалаата. Сүрбэлээхпин диир этэ. Билигин баар ийэн? Билим баар, сибээс тутабыт, кэпсэтэбит, кэпсэтэбит. Онтон аҕан туһунан төрүт эппэтин, диэр киһи итиитэ төрүт миэхэ тиийбэтэҕэ диэтин, аҕан билэр этин дуу, хуухатын дуу? Аҕабын билин да билбэппин. Аҕабын билин да билбэппин, хомойуох иһин, но билэ да хатаабаппын. Тоҕо? Билсиэххин баарбаккын дуу? Оттон уже бэйэм уйалбын, бэйэм икки оҕолоохпун. Оннуттан бу түгэннэр бу олохпор анник дьылҕалар үөскээбиттэрин кэнниттэн мин итинник дьылҕаны хатылыам суоҕа диэн кэс тыллаатым. Бэйэм киһилии дьиэ уоттанан, оҕолонон, оҕолорбун иитиэм, үчүгэйдик киһи хара буолуом диэммин ыаллаахпын бэйэм. Аманан соҕотоххун. Бииргэ төрөөбүттэрин хоктор. Бииргэ төрөөбүттэрим бааллар. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Балтылардаахпын икки. Ол да кэнники ийэн ыал буолбута ду? Иккэнники оҕолонноҕо дии. Но хим бииртэн олоҥу устун дьиҥэ соҕотох. Аха. Атын үөрэнэн хаалбыппын бэйэм. То что булуктаан курдук этэ. Булуктаан курдук этэ. Киһи бастаан оҕо дьон ытамньыйар этим. Кырдьык Ытамньыйар этим, но... Кып-кыра буллаҕын дии, үһүс кылааска диэри хаастаах булаххын, оҕото уонча хаастааххын. Уонча хааскар диэри. Биллэн турар ытыыр буллаҕын дии. Антан бар этэ, ну, иһим бииртэн закалялся. Ага, тоҥтор тоҥ буолан испитим. Онтон ити эбээн, эһээн холура дьиэтигэр киирэн бараҥҥын, хайдах итинник буолан хаалбытай холобура ти то уруккуттан даҕаны бу билигин даҕаны баар булаа дии тыы сиригэр били дьон үлэтэ дьарга суох буоллаҕына холоро ускул тэскил сылдьар аһыы утаҕынан умсугуйар дии хайдах оннук буолан хаалбытай холобура хайдах бу иккиэн холобура бу Онтон иһэр мин буолбуттарай санаабар бэйэлэрин олохторугар эмиэ бу санаатахха сүрдээх дириҥэппэккэ оттон эмиэ бэйэлэрэ эмиэ элбэх ааспыт дьоннор буоллаа дии. Вот оттон элбэх ааспыт буоланнар мин толкуйбунан тан хайдах буолуой диэн бу олох точно маннык диэн этэр кыам суох. Той этэргэ оттон кинилэр улахан дьоннор этэ, кинилэр улахан дьоннор билиин даҕаны. Бу эһэбэм улахан дьоннор буллааччы. Ол даҕаны. Билигин бааллар. Бүтэ эһэм бырахтаабыта. Ага. Онтон эбэм бар. Эбэм бар. Оттон не хочу оскорбить вот эһэлээх эбэбин, но хим бир отношусь к с уважением. То этэргэ хим бир буолла да буолбута, ааспыт да ааспыта. Оннуттан киһи уруккунан олоруохтаах диэн саныыбын. Уонна киһи билиҥҥинэн олоруохтаах. Инникинэн эмиэ олоруохтаах диэн саныыбын. Оттон бу түһүмэхтэр диэххэ да, киһини бу санаатахха чочуйбут курдуктар иһин биир. Билин ол инник моменнар хата бэйэбиттэн тутулуктаах. Инник хатыламматын курдук. Миэхэ ити характербын эмиэ бөҕөргөтөр ньыма диэххэ да. Бу оҕо дьоммун мин спорду ыныртык сөбүлүүр этим. Уоннаттан бу соседтар бааллар баалла дии. Ким Петухов Дмитрий, Петухов Игорь диэн соседтардаахпын. Онно кинилэр булаана оннук күүстээх спортсменнар булаа дии. Мин кинилэри көрөммүн били мини айдол оҥостор этим. Кинилэри маннык пример оҥостор этим. Кинилэр спортсменнар, хапсаҕайдьыттар. Мин кинилэри били көрө-көрөбүн кинилэр курдук буолуохпун баар этим. Вот. Бу оҕо бу санаатахпына, бу оҕо киһи инник толкуйдаан кинилэри үтүктэ сатааммын мин буллаҕына с помощью этого я өссө маннык характербын өссө үүннэрбиппин санаабытым. Киссэр, охсуһар буоллун, тулурдаах буоллун. Вот. Оннуттан кинилэргеттэн бу экран нөҥүөнтэн махталбын тириэрдэбин. Кырдьык бу аҥардас кинилэр спордунан дьарыктанар быһыыларынан миэхэ күүс-көмө буолбуттара диэххэ. Бу тан ити иитиллэн дьэ ыныртык хайдабын ити кэмнэргэ ити эдьиийим ылан ылан иитэр түгэнигэр ыныртык хайдабын олох дьибэн билин да махтанабын оннуттан бу түгэн онтон эмиэ дьэ ыарахан түгэннэр эмиэ үөскүүллэр та эмиэ били тан дьонор бутта дьэ кыратык социальное внимание обратить внимание уруохтара диэри түгэннэр буолаллар эмиэ бу Оскул тэскил сылдьаҕын аха вот улаатар сааһын булу уларыта тутуу оттон кэмигэр ин Там бу бэһис син класстарга те бэһис класска онтон ыксыыллар социальный үлэһиттэр боҕону хандаргыны ханаады тан чуть ли детдомҥа бара сыһабын Бэрээдэгин суох этэ диэн буолар да оччотугар. Мин да. Бэрээдэги кэһэр этин дуу? Оо, бэрээдэк Күүлэйдиир этин дуу? Хо, ити өттүнэн дьонум били хайыллар. Били туохча хаһый. Это бээлэр олохтоох буоллахтара дии. Ол ол иһин буолуо да? Билбэтим оттон бэйэлэрэ били ол кэмнэргэ иһин биир оннук арыгы чааһа эмиэ баар этэ диэххэ. Оттон онтон сылтаан иһин биир били оҕо көрүүтэ-истиитэ оһолон хаалар. Вот. Оннуттан наһаа ол олох сылы сыллаан оннук сылдьыбатаҕым эрээри, но быстах оннук түгэннэр буолан буттара. Оттон ол кэнниттэн детдомҥа бара сыһар түгэммэр бу тетям миигин эһээм эдьиийэ ииталар. Оны куоракка киирэбин. Оттон куоракка киирэн бараммын дьэ эмиэ адаптация аһабын. Оннук ээ. Саҥаттан саҥа эйгэҕэ. Алтан алтан. Алтыс кылааска үөрэнэ киирэн бараммын дьэ ыарахан этэ. Ынырык ыарахан этэ. То, что били подростковай бириэмэн хаамай үүнэ хайдар хайыһатыр били оннугун булан эмоцияларын били көтө көтө сылдьаллар тыал курдук ол бириэмэ сон оскуолаатын оскуола киирэн тем более дэриэбинэ оҕото куорат оскуолатыгар киирэн башын уппулахан сиргэ кэлэр ну ол ону ол ол диэбэккэ эмиэ дьэ 14 оскуола үөрэнэ киирэн бараммын онно дьэ эмиэ бээҕин эмиэ көрдөрүөххэ наада иһин биир. Олох оскуолатын ааһаҕын. Аха, олох оскуолатын эмиэ ааһабын. Били ким биир ыллар даҕаны барыларын кытта доҕордоспоппун. Вот, но ол кэмҥэ бу туох диэххэ оҕолору кытта иһин биир били охсуһаҕын ханан эрэ ханан эрэ бэйэҥ көрдөрө сатыыгын дьэ кэлин тиһэҕэр олох миин толпаанын кырбыахтарын баҕарбыттар эбит кэлин билбитим аны күлэ саныыбыппа бүтэһигэр ол ону гыныахтара иннинэ билбэтим сэрэйбэккэбин доҕордоһон кээспитим уже оттон оннук курдуктан 13 оскуолаҕа олус үчүгэйдик бэйэбин эмиэ иитиллибитим диэххэ оҕо быһыытынан үөрэнээччи быһыытынан вот оттон бу эбээм буллаҕына эмиэ оттон воспитание өттүгэр эмиэ үчүгэйдик олох толкуйдаахтык маневрически диэххэ сүн баатык ииппитэ наһаа улахан били такайа-такайа олох мөхпөт этэ. Толкуйдатар этэ кини. Чүрбайтык. Хообаска үөрэтэр этэ. Вот. Онтукан эйиэхэ көмөлөспүтэ. Онтукан миэхэ көмөлөспүтэ, аха. Вот. Онтон саҥа компания, доҕоттор, дьэ хаҥа хаамай дьэ ынырыктаахай подростковай бириэмэ, быракааһын элбэх, бэйэн ол быыһыгар өссө оҕолор буолан билэһин биир Ону маны Боруобалыырын буллаа дии. Барытын дьэ ускул тэскиил эмиэ иһин биир били онтуган иһин биир дьайа сылдьар. Оттон ол быһыгар өссө бу Иһин биир онтукам же ол арыгы батыһа турар этэ. Иһин биир энэ дьэ бииртэн биир диэбит курдук. Эмиэ Бэйэҥ иһэр буолбутун. Э самахая. Ити боппуруоһу тоҕо ыйыттым да, холобура бу бэйэҥ боруобалыы сылдьыбытын дуо, аһыы утаҕы диэн иһэр этин дуо, ити кэмҥэр диэн ыччат буолуон иннинээҕи сааскар буллаҕа дии. Оттон тоҕо диэтэргин бииртэн биир бу саҥаттан саҥа эйгэҕэ киирэн иһэҕин уонна син биир бу биир сиргэ кэлэн ити хайыы турар эбит дии, хатлана турар эбит. Итинниккэ холобура киһи тостуон сөпчи, тостуон сөп, алдьаныан сөп. Ээ, барыта маннык эбит, эбэтэр олох маннык эбит. Оччоҕуна маннык буоллаҕа дии диэн санааҕа кэлиэн сөп. Оннук олох киирбэтэҕэ да, олох. Оттон Не знаю, оҕо диэн, конечно, там хим биир били оҕо оҕо курдук хим биир депрессиялыыр. То, что хим биир били үөрэтэр такайар киһи хим биир хуох була дьаттыгар хим биир. Эр киһи эр киһиэхэ бу обращениета ынырык атын. Аҥардас простой взгляд может решить много проблем диэбит курдук. Вот с бабушкой так было диэххэ. Эбээм кыратык көрдө даҕаны уже барыта быһаарыллар этэ. Уже толкуйдуур этим. Вот оттон ол именно ол к, к алкоголизму, конечно, не доходило. Ну, такого особого там прям олох злоупотребления не было. Химби толкуйдуур этим. То, что бу маннык гынаммын мин эмиэ кинилэр курдук буолуохум диэн. Тоҕо мин хатылыахтаахпыный? Тоҕо мин инник өчөһө-чөһө кинилэр курдук буолуохтаахпыный диэн. Мин иһин бир үчүгэйгэ талаһаатыыр этим бэйэм постоянно. Оччотугар хара санаа олох бидде даҕаны, мөкү санаа бидде да киирэн ылбатаҕа. Бу мөкү санаалар диэтэххэттэн наһаа наһаа улаханнык хайаабат этим. Но иһин бир, конечно, туохтар бу из-за этого мне стало интерес по криминалу диэххэ. Де? Криминалист криминал өттүгэр хаддара более били осадки 90-х была ди бир фанатизм бар этэ. Аха. Ну ол бириэмэни мен ханаабар чэпчэкитик аһардыбытым түргэнник. Вот благодаря этому миэхэ биир киһи үрдээн көмөлөспүтэ. Вот. Ол аата сыста ыспытын дуу, эбэтэр толкуйра быһыытынан этэ дуу? Оттон наһаа сыстан, ол прям олох ханаалар бааллар этэ. Просто. Ханаалар бааллар этэ. Киһи маннык хайаабат этэ. Ол дьиннээх криминаллын диэн страшный была. Вот. Уже киһини дьаһайардыы да, так далее. Вот. Ну, до того оннук били тиийбэт этэ. Это главное. Ну, конечно, хулиганили. Хулиганство баар этэ, конечно. Биир били туох уулусса оҕотун курдук хананар этим бэйэбин. Уулусса инде курдук били романтизм. Вот. Ну, бу ханаадахха наһаа ол хайаабат этим. Билиһин биир толкуйдуур этим тоҕора. Хим биир туора тардар этэ. То, что это не мое. Ну, конечно, ну, биир били ыччаттар быстарыгар, конечно, дакаастыы хатыгын Бас баттаха чоону хаһан да барбатаҕын. Олох барыта маннык орун оннугар этэ да. Э, конечно, тон хим бир тоста сыһар кэмнэр баалар булаа хим бир. Бу ытам ниягын, ытыгын хим бир тоҕо барыта миэхэ манныгый, тоҕо оннугуй диэн. Ну, быстро быстро хадара маннык иһин биир били бу санаатахха конечно быстах түгэннэр бааллар этэ конечно киһи санаарҕыыр киһи били стресскэ киирэр иһин биир били маннык ытамньыйаҕын ытыгын сонугун но умнуллан хаалар этэ просто умнуллан хаалар этэ просто бэйэм по жизни оптимистичный көрөтүм. Атын туохха уоскулаҥҥын булар этиний? Ырыаҕа, ырыаҕа булар этим. Оччоттон ыллыыгын оччоҕуна? Оттон оҕо эрдэхпиттэн олоҥхолоон хаалыыбын били. Вот, оттон бу культура эйгэтигэр хайааммын хаддара киһи уоскулаҥы буларыгар наһаа хомойдум ыллаан барбаппын буллаа иһин бир. Билиһин бир били музыка истэбин, кыратык сааһыланабын. Вот. Оннуттан бу наһаа онно хин биир били оҕо эрдэхпиттэн хин биир олох туһунан хин биир толкуйдаатахха араас былаайа дьиҥэ киһи өлбөҕө көрсүөн сөп киһи бэйэтин бэйэтин ыарырҕатын сөп но мин санаабар оннук прям олох олох арыгылыы арыгылыы онно оннукка хытыам диэн точно хылым суох этэ мин олох ньоҕойбор хин бир үчүгэй буолуохтаахпын диэн настрой баар этэ хин бир Холобура, эн аттыгар ити араас кэмнэргэ баар доҕоттор ньиин хайдах сыһыаннаһаллар этэй? Тоҕо диэтэргин онно чуолаан куоракка кэлбиккин кэнниттэн тоҕо диэтэргин манна оҕолор улахан эйгэҕэ улаатар буоллахтара дии. Сытыы да буолаллар, кэлиилээх барыылаах да буолаллар. Киһи холобура бу, бу чороҥ соҕотох оҕото диэтэҕинэ киһи атаҕастыан да сөп. Холобура бу бэйэн үөлэннээхтэргиттэн биир саастаах саастыылаахтаргыттан маннык хомойбут дуу, кэлэйбит дуу түгэннэрин бааллар этэ да. Да, мин наоборот жестко этим бэйэм. Бэйэм бэйэм көрдөрө сылдьааччым постоянно. Түһэн биэрээччим оҕо хаһан даҕаны. Ньоҕойдоһор этим. Охсуһу-бохсуһубун, итиһэ-батиһэбин до конца иһин барар этим. Потому что спорт, вот эппитим курдук, спорт миигин закаляла. Дюша опять-ка тустуунан дьарыктанар этибит. Вот. Онно үөлээннээхтэрим, табаарыстарым эмиэ спортсменнарым эмиэ. Вот. Тан бииргэ дьарыктанан, бииргэ улаатан диэбит курдук. Бу түгэннэр тан спорт реально онор көмөлөспүтэ миэхэ. Бу олох туох баар кыһыгын, туоххун барытын онно таарыха эбэтэ бар. Ытыы-ытыы Онно иллэҥ кэминде хуох болар буллаҕа ди. Аха, иллэҥ да кэм хуох. Курутун дьарыкка сылдьар буолаҕын. Хасыптан дьарык, икки смена үөрэнэбин, дьиэҕэ кэлэбин. Вот. Оннуттан ол быһара кикбоксиҥҥа дьарыктанар эти. Иһин бир били постоянно ник били иһин бир дьарыктаныахтаахпын, күүстээх буолуохтаахпын диэн иһин бир баар этэ.